This is a story about a little red hen. The little red hen lives on a farm. She works hard all day long. She pecks the ground. She looks for worms. She sits in a bush. And sometimes she lays an egg. これは小さな赤い鶏の物語です。小さな赤い鶏は農場に住んでいます。彼女は一日中一生懸命働きます。地面をつつきます。虫を探します。茂みに座ります。そして時々卵を産みます。The little red hen has three friends, a cat, a dog, and a horse. These animals don't work hard at all. The cat likes to sleep in the sun. The dog likes to sleep in the shade. And the horse likes to watch TV all day long. 小さな赤い鶏には3人の友達がいます。猫、犬、そして馬です。これらの動物は全く働きません。猫は日向で寝るのが好きです。犬は日陰で寝るのが好きです。そして馬は一日中テレビを見るのが好きです。One day, the little red hen sees a raspberry bush. Raspberries, she squeals. We can make a raspberry cake. The little red hen runs to tell her friends. ある日、小さな赤い鶏はラズベリーの茂みを見つけます。ラズベリーと彼女は叫びます。うまうま、ラズベリーケーキを作れるわ。小さな赤い鶏は友達に知らせるために走ります。Guys, there are raspberries over there. We can make a raspberry cake. The dog drools. Yes, the cat licks her lips. Absolutely. The horse flicks his tail. What a great idea. みんな、あそこにラズベリーがあるよ。ラズベリーケーキを作れるよ。犬はよだれを垂らします。はい、猫は唇を舐めます。絶対に、馬は尻尾を振ります。なんて素晴らしいアイデア。So, who wants to help me pick the raspberries? Asks the little red hen. Not me, says the dog. I'm too busy. Not me, says the cat. I'm too tired. Not me, says the horse. I'm watching TV. じゃあ、誰がラズベリーを摘むのを手伝ってくれると小さな赤い鶏が尋ねます。僕はいいやと犬が言います。忙しすぎるんだ。私はいいやと猫が言います。疲れすぎているの。僕はいいやと馬が言います。テレビを見ているんだ。Then I will do it myself, says the little red hen. So she picks the berries, one by one, all by herself. Okay, now we need flour and sugar and milk and butter, says the little red hen. じゃあ、私が自分でやるわ、と小さな赤い鶏が言います。彼女は一つずつ、すべて自分でベリーを摘みます。さて、今度は小麦粉と砂糖と牛乳とバターが必要よ、と小さな赤い鶏が言います。Who wants to help me get them? Not me, says the dog. I'm too busy. Not me, says the cat. I'm too tired. Not me, says the horse. I'm watching TV. Then I will do it myself, says the little red hen. 誰がそれを取りに行くのを手伝ってくれる？私はいいや、と犬が言います。忙しすぎるんだ。私はいいや、と猫が言います。疲れすぎているの。私はいいや、と馬が言います。テレビを見ているんだ。じゃあ、私が自分でやるわ、と小さな赤い鶏が言います。She goes all the way to the pantry and gets the flour and the sugar. She goes all the way to the XC and gets the butter and the milk. Then she puts everything together into a big bowl, all by herself. 彼女はパントリーまで行って小麦粉と砂糖を取ります。彼女はバターと牛乳を取りに行きます。そして、すべてを大きなボウルに自分で入れます。Who wants to help me mix the cake batter? Asks the little red hen. Not me, says the dog. I'm too busy. Not me, says the cat. I'm too tired. Not me, says the horse. I'm watching TV. 誰がケーキの成長を混ぜるのを手伝ってくれると小さな赤い鶏が尋ねます。私はいいや、と犬が言います。忙しすぎるんだ。私はいいや、と猫が言います。疲れすぎているの？私はいいや、と馬が言います。テレビを見ているんだ。Then
Then I will do it myself, says the little red hen. She mixes the batter until it is smooth and creamy. Then she gently stirs through the raspberries. She pours the batter into a cake tin. Then she puts it in the oven, all by herself. じゃあ、私が自分でやるわ、と小さな赤い鶏が言います。彼女は生地が滑らかでクリーミーになるまで混ぜます。そして、ラズベリーを優しく混ぜ込みます。彼女は生地をケーキ型に注ぎます。そして、オーブンに入れます。すべて自分で。Tick-tock, tick-tock. Soon there is a delicious smell coming from the kitchen. The dog can smell it. The cat can smell it. The horse can smell it too. They all rush to the kitchen. チクタク、チクタク。すぐにキッチンから美味しい匂いが漂ってきます。犬も匂いを嗅ぎます。猫も匂いを嗅ぎます。馬も匂いを嗅ぎます。彼らはみんなキッチンに駆け寄ります。The little red hen takes the cake from the oven. She puts it on a plate and sprinkles it with sugar. So, who wants to help me eat this cake? Asks the little red hen. 小さな赤い鶏はオーブンからケーキを取り出します。彼女はそれを皿に置き、砂糖を振りかけます。さて、誰がこのケーキを食べるのを手伝ってくれる？と小さな赤い鶏が尋ねます。Me, says the dog. Me, says the cat. Me, says the horse. I don't think so, says the little red hen. You would not help me make this cake, so you will not help me eat it. 僕と犬が言います。私と猫が言います。僕と馬が言います。そうは思わないわ、と小さな赤い鶏が言います。あなたたちはこのケーキを作るのを手伝わなかったから、食べるのも手伝わないわ。She runs away with the cake and eats every last crumb, all by herself. 彼女はケーキを持って逃げ、最後の一口まで自分で食べます。